Сахасыра информационный бирин көрөгөт бучаска. Былырын калаңы лоханны кемсегалабит, амма улуухун олохтоохтора быйыл кайта белемнехтери. Улуукайы күнүн көрсө үгүс тирээхин ытыллар бүгүн Саха циркетинин игер Брахниктагы программа бара турар. Ага дойдуну көмүскүр уоттаах сиреге сүрбө икки суруячы кыттыбыта. Кинилер хорсун быгыларын ахтан санаана астылар. Айса Николаев Хотугулу илин Азия дойдуларын регионнага жахалтатын колбогун генеральный секретарин Аныр Тухунан үле дога барагар онна берекехигер или баттата. Генеральный секретар Корея Береставителе Ким Кван Хун ымыйын онус күнігер сөбілігі болжау түміктедерден болымы учетін ұғылар. Кене саңы салаячы бастын кандидат етенне туста колбогуға үгіз тұханың оруға ден сынатын әтті. Айса Николаев, икки хил устата саха сире бағылыр, көхілер, сүрін қайыз қаларын жопчылады. Ете колбогуға керер дойдулар Кытай, Япония, она Корея керділаргар туризмы, инвестиционной, аты экономической қайыз қаларын сайынлары болар. Бүгінгі тұрғынан өлінің өрі суытта Ленскай қораттағынан үрден 111 сантиметр болла. Бұ әңгер күтталлақтағым тұхынчы әтті 106 сантиметр кәтәңнегер. Мұз үрді уланна, витим бөхілігін аттығар мұз әме уланна, ұтағыма 93 сантиметр. Бұ тұхынан ұқсаллағы бұғы мәгі министерстіветін Сақасырыне ақылавнай управлений тәхетінерер. Білген өлінің мұға Иркутской облысқа көхтөәқті құстар алын кербей Сақасырын қыраны сататтан сүйіз сүрбе километр тәйтші, Киренский районын визирне нәхленелях бұнын аттығыр білетенір. Оттан алдан бүлі аммар үстерге онна балар баратокаларығар у тахама үрдүр мұз бүрегін алжанар. Кекке частакар бұланна мұғы көтөқті қалыма индигер онна жаңар үстерге мұз турар. Хасыр дағыз шастағы тұрғынан аммар үске у тахыма 212 сантиметр кәтәңнесте мұз турар. Олықтоқтор ұқсалақ балығыне тақсыр түгенігер бәлемнер. Аматағы оғыз спортивный сколатын базытығыр бейін местеға бұстақ кемге олырор пұны бөлімнәтілер. Былырын аман әлігер 300-сүрбе ғыз кейі 616-ғыл тілгеті ұғы бар бұта. Оның бұйыл барыны әрдеттен ұчуыттан ұлтыр таңастырғыр соттырдырғы тие бөлімнені. Етен тағынан олық күрі олақ елерге анал қоса метр еділер. Қағайысты валақтар әрдеттен сөйілерін үрдік сірге көрділер. Манатын келер төлтеті ержен келлігіні ғыла сағынайын бартынан ағдавыд. Мені бейді оғы бар бұд Кузнецова Ирина Васильевна бар. Оны там барытын завтрак, обед, ужин қатшықтақ бұд. Сөйілер бітет тұн месте беденін бартын бар бұд. Байшам Антон Толеш Басатыгар, Давидов Басатыгар барыттан оғылдан тұрар. Отгоң бұдың білен тұнның полностен оғыр бұд. Ұғы кілінге үйір бағарын кетерге армейске беспилотниктары туған ұқтыра алты сүрін қайысқанан дронлары күністері түнлері атастағынырға жан көтеті ұқтыра. Хабаровская өні Приморской крайдарға бастықы көтінің ордылар келер неделі аманы күлі Бурятияға, оны Забайкальской крайғы ұтылдыға. Сүрін болғымты абыруны министерстіветін сіздергер ұрылуға. Аспыт сүкке хегер дойдырынан 315 бағары тоқтыттылар, өседағы 15 үйір бағары бар. Онтон горнайгы былырын 33 ойыр бағары білетімді. Ол қартына қатыламатын тұғығар ұлысқа бар, тұстақ тірілтелер бір жігісті айпадромығар білімне не жарғын тірейділер. Опсай дәрік бұланынан горнайдағы лесіншісті баға. Бір өлі ағын жәнсерге қойу бұро топда ген. Сухал ехетінәрі келер. Онны фототына лесқос үліхеттері, онына сері қорытарда, деті тұрақтыр тақсалылар. Алло, бағар бұдың кәйбі марғынды бұд. Бір өлі ағын жастығар үзгағымай тұрар. Кигата, наземная, биргата, лесной, у нас клехатын надо. Амбастыкыннан көмегі горнайдағы авиалес охрану лехеттері тиелдер. Тобушения бігі сүрін задача бұд, своевременно бахарым ұрырықтақ бұд, покромки үрілемет, күджағынан, ұрығынан. Ойыр бахарын, ұмылары бастығы түхімеген кәмегер, штаб тірілді. Бахары ұтары, үлі қанны қайысқаннан тұтыларын табылуылар. Бұ кәміне Бахар жон олыр өтшелігер, құтталы өескетін олықтуа бахарынай часы сәрәді. Олықтуа қымылы әйтшілер о тұтары үліға тақсалылар. Әдістан ғағылан объеделене, ғау Якутлес ресурс бахарынай олықтағы администрация болан қытынылар. Және бұл жөйті барда, бахарға білімет жөйінен әлінар. Ойыр бахарын ұмыларыға анал бәлмейлер өсі де ұтылалара бұланынар. Бұ күндерге тұстақ тәріктелер, техникаларын көрінен, ұқсал тұрар түбәттетігер суғалық тақсарға бәлімден әлілер. Махиман Дұскай Михуута, Айда Нагавицына, Бәддігестәқ, Горнай.
Кускага үгез болбут кересте қамы болла. Үгез бұхытынан сүйінен жон икона тұттан Преображенской кафедральный собортан кайы болосатыр себетті Георгий Победоносец Чучогыны тұгардер хантылар. Дені кайы болосатын мемориалын тағыр ағадойды ұлу сәрі тігер тұндарын толу құрбыджан сырдыға тігер мәліпі ақтылар. Хасын кайы хеттон төт сылғыр анаммыт Москваға болар үйрілі парады бейге ханал бұд, оны екөте үрбет төт ханал бұға фергі көндіруға. Мәнна бұйыл амбастығытын Россия тағы, Изджелы министерстветтен Москва тағы университетін батальондыра, Советский Союз маршалы Жуков атынан байыны академиятын жақталылар шастыра, онына Невская атынан селестелер комитет кадетской корпуын бөліқтіру келділер. Кығыл болуса кабарта 35 паратыр бөлі қамы, нұтағынан 130 байыны техника ағы. Жукускага бели күні көрсерас тірәхін тегін біз баққа барар, оттан бүгін сақат сиркетін тағығар бетіренерге, онына көрі тұлық тұрғыр анамыд бірақниктаға программа бара тұрар. Местетігер бігі корреспондент ғыджар кейнікітті бұға себәске тақсабыд. Елизавета тірәхінге түхіл бақ кейім ұнна. Оксана Дораба циркі тағығар күйі барысы ден аттақ бірақынник тәрелі тұрар манна Джон Серге Олус Әлбәқ сыллата маны сақат циркіта тәрейен ұппыта номну онтан тақсы сыл болла. Тұн бірақынтағы программаға раз ұры қоғын сәрі кәмінен кәміне сағалақ, сәрі кәмінегі ұрылар ұланалар, ол күрдің атырбыт сини платочек, Рыда Гухаллах бетеренер вальстара болан аста. Мәне тәнге үнкі ансамблара балар мазайка, онна культура колледжін өркен ансамблара. Онна мәне Сергей Галжыттарға өрі боларын күрдік полевой кухня тәреліне тұғынча кеге ханамыт гречка қағы ити чай онна келеп бар. Отын бұл сұрыға тәрәхін тұғыратылақ барарай. Алтын бұйылғы сыл ұратыта ден сақат циркіте бейдері болбаққа Михаил Сивсев салаячылақ культура ұрылыра тоқтар үнкі ансамблыра күтталар. Жан Сергей Алусәлбе, Брахник Салғанар Оксана. Елизавета Хетінерінің мақтанабын, санатабын студияны күтті бұға себәске бейі корреспондент Елизавета Васильева тақсағырытта. Сәрі ғырсылдырғыр тұғылға сүрінен оғылыр, оны күджағастыр қабыттыра, кенілер күністері түйінлері күйі тұғығырден үліләбіттірі, өгі сәрі қығылғаны көрсібіттірі. Захар Батусов кәпсір. Сәрі сағылын түр күрәчән үріна, ағалары өлі пұрынығыр бір бүтігір, етінен фермі ұрақым өлтер бүйкі әрді ғаттын әрілді біді. Сәріге бар ашылары тарығы еті табытығыр, тәңгі таспытым ден ақтар. Аға бар бүттін кәне үрден, ұттын әтчіктен үнінен хорғыр көнері Құраны ғуынығын бар өтіян қалыр әті бітті. Убайдарым боллағына ол бұ Куобағанын өлірін ағала атшылар. Ирина Ивановна сәдеген еттен сәтті қыла әбітірін баран бүлігі өріне кейбіді. Салғы Иркутскада ғозасының мұқтығын Пірігейске институты өрін біді. Сайының Иркутскаға қалан арас өлер көлелерін таңа сап ұлынар қатшығанара. Нұтты күйі бол бұд, қот бігі қопып бүттен түн жоннар бұд таңа сәретілер. Бігі оншылағы ұнна туақ паратта бұттара. Отты параттан ден әмәқсеттер оңнеттар оңны бігі. Үйраған бүтірін бұрын ғывыл чирай бәтін осқолаға бүйен 6 сыл өліп біті. Бүйен сыл ұмық тұлын өліп біті, өр сылларға осқолы мүзейін өліп біті. Оғыны патриотиске түйінгі етіге әлбе ғылын егіп біті. Оғылырың сендерің өліп біті оғылың тапталығыр өйдерін өссі де өр сылларға бейеқі қолы бұр бол. Үйерді тақая сұрыт. Заха Батусов, Менекенте Колесов, Білі. Бұл минутаға білдебетінен Себәс министерінің өліғі жібіт Ахут Ирыбалков Якутии бері аптыра. Александр Борисов күн сереттен тұрата. Чугас жонуғар аймақтарығар бігі канал бұтатыттан күтұрғамытын тердебет. Берені салғыбын, сүйді солтылақ ұлу бірағыннегі көрсергі республика бүттіңігер бәлімден ететімін әқтік барар. Нүрба қоратын ұлықты ақтыры күргөмінен кейі болу сұтығыр субботын үйкі тағыстылар, ұлыс урбаниттарын көңіләхінен тірілебі тұрастағын үтер осқолы ғылырын сәрге тірілтелер әме күтінділер. Техникалерінен үрмені тұттылар бары тірілерінен қорат урбаниттыра қачыдылар. Мантан саз урбаниттар бір сұмығы болан кейі болу сұтын көңірдігі үлелі әқтірі. Нәлейіне бұғыты, онда ғыры ғылырын кәләс-кәләқ хиендерін ғылырын жекел бітті. Оны күн бітті, оны үші байды күн түген тұрын бетті. Онда тұқсыз майға ғамы өтті бігі нұруот ұлу бірағынегер болосы пұтыты бұныр бұл көрітігер ғамы үші ғай, онда ғамы ұлықан болосы дейін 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 д
Улу кайынуан сыбыт саха бойын сурыячыларынан киен туттабыт долгес үгіребет. Этенне көтеет алдар әтелілер литература төмелігер мұстыбыт оғатчат айыр құттағжын. Ол күрдігағы дөйдіні көміскер оттақ сереге сүрбекке сурыячы күтті бұта кенілер кіргіз қонуғытығар са-садақ тұттан қорсынлық керсебеттірі. Өстеуағы самнырар, өлбет, сүппет, айымнелары сұрый бұттыра. Истен әрек көрсігіге бойын сурыячы оғылыру аймақтыра университет преподавателері ұтық маңы ғылжыт болдылар. Әйлі қолығы тұруласпыт бір дөйділақтарынан ұсалданлар кен тұтталар кенлерге қаз беддейлергер сүгірі әлдір. Бүкіндерге ұлу сұлықтақтыра ол аспыт ұғыр кемнер тұннақ тұғыларын ұтық бетерәнері честәтілер. Улуспут ытык кыржагыга тогон төт сахагыр сылжыр ахадойду улуу сэритин кытылага Василий Ананевич Василев эки сөгөн эхлеген бачоттагы локтогу. Кини төт ага амары кагата 6 сен 15 кос сен 2 кос кос сен эяк сэйте болор жаллоок кихи. Мен жаллоокпын денебин күн тура тура оголор буннар ыйыталыхан кая бүгүн доробиялары кайтагый 7 саатка бардылар да 7 сааттан келдилер да. Қайтақтары дейіннар, оңдық, үйері көті кепсеттік міне астына бұн. Түйінші 900-терден үсіл отойын үз күнігер онағасы астағы дәркен ол Васи Василев, күхіл армия кәкеткер сұлғыспалы барарға бәбес көтіп бұта. Еліңі фронға 5 сыл сұлғыспалан келбіті. Ол сылары әргетенларды сәреге барары мұстығы сірдәріттен мүрібе кең тонатын көріс қарақтар одылылылар. Бұй әлі ақпамытынек болан тұрар қараға төрдеден сәрге Василий Ананевич сылата сүгірію күнігер ұлжыттыр, кәнчәрет жатығар кәстілларын аныр. Басты болла бітірәнлері келін ер бірағынегінан ұлы көйі күнінен етейтік істіндік әғарделемеді. Бағарабын ұхын жалла қолығы дұрубай болын. Қос үрақ, мүрін әлегін әмея бір кәрі білесірі. Маңны түгінші 900-тірден 5 ұлаққа көйі бастықы ғыға ғылы бұта үйрі көті өксі әбіті барамат мақталталыра әтілі біттірі. Ол үйаққа хүлден артистер ойнылырын көрін, ат сүйрітін көрін, тұстуыны, мастарды хетін, емартын көрбітім. Оның наға шөйді үлес бұппын білігінді аяс өйдейін. Сәтті 14 жыл анара түгер күйі ғығығын күрсібет ұтық жамытыттан білігін 4 сәрі күттілағы, 162 тұл бәтірәне 12 сәрі күттілағын ұңда болыра балылар. Әйеқі күнді жамытығыр, үйес аз тұқары мұңыра соқ, мақталлағы болуқ бұд. Орғашы Пілеова Владимир Капырин, Саха телевиденеті, Усалдан. Учаска сахалы тылынан тақсар сонымут етіннік, әтенге болын.